វាត្រាខ្សែ9ដោយការកោះហៅបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះផ្ទាល់ក្នុងករណីបទរហូត Citation for petty offence ប្រសិនបើរឿងនេះជាបទរហូតព្រះរាជអាជ្ញាត្រូវកោះជនជាប់ចោទឲ្យចូលខ្លួននៅមុខតុលាការជំនុំជម្រះដោយផ្ទាល់ដោយបានចែងក្នុងមាត្រា46នៃក្រមនេះ In case of petty offence the prosecutor shall issue a citation for the accused to appear before the court according to the procedures provided in Article 46 of this code មាត្រា50បញ្ជីពាក្យនៃពាក្យបណ្ដឹង Registry of Complaint នៅតាមតុលាការជាន់ដំបូងនីមួយៗត្រូវបង្កើតឲ្យមានបញ្ជីអัยការមួយសម្រាប់ចុះបណ្ដឹងដែលបណ្ដឹងដោយផ្ទាល់ដល់ព្រះរាជអាជ្ញាឬដែលបញ្ជូនមកដោយមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ Each court of first instance shall create a prosecution registry for registering all complaints that are submitted directly to royal prosecutors or transmitted by the judicial police officers ក្រុមបណ្ដឹងទាំងអស់ត្រូវតែចុះក្នុងបញ្ជីដោយមានខ្លឹមសារដូចតទៅ The following content of the complaint shall be registered អត្តសញ្ញាណរបស់អ្នកបណ្ដឹង The identity of the plaintiff កាលបរិច្ឆេទដែលអัยការបានទទួលពាក្យបណ្ដឹង The date the prosecutor received the complaint ប្រភពនៃបណ្ដឹងផ្ញើមកផ្ទាល់ចំពោះព្រះរាជអាជ្ញាឬក៏បញ្ជូនមកដោយមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ The source of the complaint whether transmitted by the judicial police officer or submitted directly to the prosecutor ប្រភេទនៃរឿងហេតុដែលអ្នកបណ្ដឹងបានរាយការណ៍ The type of case that is reported by the plaintiff ចំណាត់ការលើពាក្យបណ្ដឹងការសម្រេចតម្កល់រឿងទុកឥតចាត់ការឬការចាត់ប្រកាន់ពីបទល្មើសព្រហ្មទណ្ឌ The action taken decision to file without processing or criminal prosecution បញ្ជីនៃពាក្យបណ្ដឹងត្រូវកាន់កាប់ដោយលោកលេខាធិការរបស់អัยការក្រោមការត្រួតពិនិត្យរបស់ព្រះរាជអាជ្ញាបញ្ជីអាចត្រូវបានបើកមើលដោយអាជ្ញាធរតុលាការទាំងអស់ជាអាចគឺអង្គព្រះរាជអាជ្ញាអមសាលាឧទ្ធរ The prosecutor secretariat under the control of royal prosecutor shall maintain the complaint registry. The registry may be read by all judicial authorities, for example by the general prosecutor attached to the Court of Appeal. មាត្រា54ករណីមិនព្រមវាចាដែលនាំឲ្យមុខៈ Mandatory abstention ចៅក្រមស៊ើបសួរមិនអាចចូលរួមក្នុងការជំនុំជម្រះរឿងព្រហ្មទណ្ឌដែលខ្លួនបានចាត់ការក្នុងឋានៈជាចៅក្រមស៊ើបសួរបានទេបើពុំដូច្នោះទេការជំនុំជម្រះត្រូវចាត់ទុកជាមុខៈ The investigating judge may not participate in the trial of the criminal offence that he has knowledge of in his capacity as investigating judge otherwise the judgment shall be null and void ចៅក្រមស៊ើបសួរប្រើអំណាចដែលមានចែងនៅក្នុងក្រមនេះ The investigating judge exercise the powers as attributed to them in this code មាត្រា55សភាពិសេសនៃសាលាឧទ្ធរ Special Composition of Investigation Chamber of Court of Appeal នៅក្នុងសាលាឧទ្ធរមានសភាមួយដែលមានឈ្មោះថាសភាស៊ើបសួរសភាស៊ើបសួរមានសមត្ថកិច្ចជំនុំជម្រះបណ្ដឹងឧទ្ធរដែលធ្វើឡើងប្រឆាំងនឹងសេចក្តីសម្រេចរបស់ចៅក្រមស៊ើបសួរ There is a chamber within the Court of Appeal which is called the Investigation Chamber. The Investigation Chamber has the competence to adjudicate any appeal against decision of the investigating judge. សមាជិកនៃសភាស៊ើបសួរពុំអាចចូលរួមក្នុងការជំនុំជម្រះរឿងក្តីព្រមព្រៀងដែលខ្លួនបានចាត់ការក្នុងឋានៈជាចៅក្រមស៊ើបសួរបានទេបើមិនដូច្នោះទេសាលដីកានោះត្រូវចាត់ទុកជាមុខៈ A member of the investigation chamber may not participate in the trial of a criminal offence which he has knowledge of his capacity as investigation judge otherwise the judgment shall be null and void មាត្រា56បេសកកម្មរបស់នគរបាលយុត្តិធម៌ Missions of Judicial Police នគរបាលយុត្តិធម៌គឺជាជំនួយរបស់អំណាចតុលាការ
The judicial police perform their duties in support of the judicial body គណៈគោលគោលបាយយុត្តិធម៌មានភារកិច្ចធ្វើការត្រួតពិនិត្យបទឧក្រិដ្ឋបទមជ្ឈិមនិងបទរហូតកំណត់អត្តសញ្ញាណនិងចាប់ជនល្មើសព្រមទាំងប្រមូលភស្តុតាង The judicial police have the duties to examine felonies, misdemeanors, and petty offences to identify and arrest offenders and to collect evidence. មាត្រា59ការត្រួតពិនិត្យលើនគរបាលយុត្តិធម៌ Supervision of Judicial Police នគរបាលយុត្តិធម៌ទៅស្ថិតនៅក្រោមការឃ្លាំមើលនិងការត្រួតពិនិត្យរបស់អង្គព្រះរាជអាជ្ញាអមសាលាតូ The judicial police shall be monitored and controlled by the General Prosecutor attached to the Court of Appeal អង្គព្រះរាជអាជ្ញាអមសាលាតូអនុវត្តអំណាចខាងវិន័យទៅលើនគរបាលយុត្តិធម៌ The General Prosecutor attached to the Court of Appeal shall be empowered to take disciplinary action against judicial police មាត្រា86និយមន័យនៃបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែង Definition of flagrant felony or misdemeanor បទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែងគឺបទល្មើសដែលកំពុងប្រព្រឹត្ត Misdemeanors or felonies are qualified as flagrant during the commission of crime បទល្មើសដែលទើបប្រព្រឹត្តរួចភ្លាម immediately after the commission of a crime ត្រូវចាត់ទុកថាជាបទឧក្រិដ្ឋឬជាបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែងកាលណានៅក្រោយពេលមានបទល្មើសរួចបន្តិចមក If shortly after a misdemeanor or felony has been committed ជនដែលគេសង្ស័យត្រូវបានសាធារណជនស្រែកដេញប្រថាប់ចាប់ប្រថេញ A suspect is being in a hot pursuit by the public បុគ្គលដែលត្រូវគេរកឃើញមានវត្ថុឬមានស្លាកស្នាមឬតម្រុយច្បាស់លាស់ហើយស៊ីសង្វាក់ផ្សេងទៀត A person is found to have an object or scar mark or any other evidence from which it can be concluded that he committed or participated in the commission of an offence ដែលឲ្យគេសន្និដ្ឋានបានថា This shall also be deemed to be a flagrant felony or misdemeanor មាត្រា87ការចាប់ខ្លួនក្នុងករណីបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែង Arrest of offenders in flagrant felony or misdemeanor cases មាត្រា89វិធានការដំបូងក្នុងករណីបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែង មាត្រា88ការចាត់ទុកជាដូចជាបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែង Assimilations to flagrant felony or misdemeanor ត្រូវបានចាត់ទុកដូចជាបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែងផងដែរបើទោះបីជាស្ថិតនៅក្រៅពីករណីដែលមានចែងក្នុងមាត្រា86ខាងលើនេះក៏ដោយគ្រប់បទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមទាំងឡាយណាដែលត្រូវបានគេប្រព្រឹត្តនៅក្នុងទីកន្លែងដែលមានអ្នកកាន់កាប់នៅទីនោះសូមឲ្យព្រះរាជអាជ្ញាឬមន្ត្រីនគរបាលចូលមកពិនិត្យឬភ្នាក់ងារនគរបាលយុត្តិធម៌ក្នុងករណីដែលគ្មានមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌នៅទីកន្លែងនោះ Apart from the condition defined in Article 86 if a felony or misdemeanor has been committed at a site which the occupant has asked the royal prosecutor or a judicial police officer to establish the offence shall also be deemed to be a flagrant felony or misdemeanor if a royal prosecutor or a judicial police officer is unavailable. The request can be made to a judicial police agent who shall inform the judicial police officer immediately to accomplish his function. ក្នុងករណីចុងក្រោយនេះភ្នាក់ងារនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវរាយការណ៍ជាបន្ទាន់ដល់មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌មាត្រា89វិធានការដំបូងក្នុងករណីបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែង Preliminary measures in flagrant felonies or misdemeanors ក្នុងករណីបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមជាក់ស្ដែងមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវរាយការណ៍ភ្លាមជូនព្រះរាជអាជ្ញា In the case of a flagrant felony or misdemeanor,
The judicial police officer shall immediately inform the royal prosecutor មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ចុះទៅកាន់ទីកន្លែងកើតហេតុដើម្បីធ្វើការពិនិត្យបទល្មើស The judicial police officer shall visit the site to establish the necessary facts មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ធានារ៉ាប់រងរក្សាទុកនូវតម្រុយនៃភស្តុតាងទាំងឡាយណាដែលអាចបាត់បង់ Judicial police officers shall protect evidence from disappearing មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចហាមឃាត់បុគ្គលគ្រប់រូបកុំឲ្យទៅណាឆ្ងាយពីកន្លែងបទល្មើសរហូតដល់ពេលបញ្ចប់កិច្ចប្រតិបត្តិការរបស់ខ្លួន Judicial police officer may order any persons on the site not to leave until the police operations are completed ប្រសិនបើយល់ឃើញថាមានប្រយោជន៍បរិយាអាជ្ញាចុះទៅកាន់កន្លែងកើតហេតុនិងដំណើរការស៊ើបអង្កេត If the royal prosecutor considers it useful, he may go to the site to supervise the inquiry. ប្រសិនបើមានការបន្ទាន់បរិយាអាជ្ញាអាចអនុញ្ញាតឲ្យមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ណាម្នាក់ធ្វើប្រតិបត្តិការលើវិសាលភាពទាំងមូលនៃដែនដីជាតិដោយគោរពតាមលក្ខខណ្ឌទាំងឡាយដែលមានចែងក្នុងមាត្រា68នៃក្រមនេះ In urgent case, in compliance with Article 68 of this code, the royal prosecutor may authorize judicial police officers to operate in any territory of the entire country. Authorize to give official permission for someone to happen or to do, give someone official permission to do something. មាត្រា90កំណត់ហេតុលើការស្រាវជ្រាវនិងការពិនិត្យមាត្រា93កំណត់ហេតុលើការស្ដាប់ចម្លើយ interrogation records មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចហៅនិងនាំមកកាន់អង្គភាពរបស់ខ្លួននៅបុគ្គលគ្រប់រូបដែលសង្ស័យថាបានចូលរួមក្នុងបទល្មើស Judicial police officers may order to appear or bring any person who is suspected of committing an offence to their offices. មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ធ្វើការស្ដាប់ចម្លើយជនទាំងនោះ Judicial police officer shall interrogate any such person. Interrogate to ask someone a lot of questions for a long time in order to get information, something using street or violence. ការស្ដាប់ចម្លើយនីមួយៗត្រូវមានធ្វើកំណត់ហេតុ For each interrogation, a written record shall be established. កំណត់ហេតុត្រូវដកស្រង់តាមដោយត្រឹមត្រូវនៅសេចក្តីរាយការណ៍របស់បុគ្គលដែលផ្ដល់ចម្លើយ For each interrogation, a written record shall be an accurate account of the interrogated person's response. ក្នុងករណីចាំបាច់មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចរកអ្នកបកប្រែដែលសម្បត្តិថានិយាយការពិតស្របតាមជំនឿឬសាសនារបស់ខ្លួន If it is necessary, judicial police officers may use an translator who shall take an oath according to his own religion or beliefs. Oath, a swear word, especially one which uses a name for God. អ្នកបកប្រែមិនអាចជ្រើសយកនៅពីក្នុងចំណោមនគរបាលកងរាជអាវុធហត្ថឬបុគ្គលដែលទាក់ទិនក្នុងរឿងជាមួយគ្នាបានទេ The translator who shall take an oath the translator shall not be chosen from among the police or military police or any person with a connection to the case ទំព័រនីមួយៗនៃកំណត់ហេតុត្រូវចុះហត្ថលេខាឬផ្តិតម្រាមដៃដោយបុគ្គលដែលបានឆ្លើយ The interrogated person shall sign or affix his fingerprints to each page of the written record. Affix to fix one thing to another ផ្តិតម្រាមដៃ affix មុននឹងចុះហត្ថលេខាឬផ្តិតម្រាមដៃបុគ្គលនោះត្រូវអានកំណត់ហេតុឡើងវិញ Before signing or affixing the fingerprints on the written records, the interrogated person shall read the records. ក្នុងករណីចាំបាច់មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវអានដោយសំឡេងខ្លាំងៗនៅខ្លឹមសារកំណត់ហេតុ
If necessary, a judicial police officer shall read the record aloud មន្ត្រីនគរបាលអាចហៅរកអ្នកបកប្រែបានកាលណាបុគ្គលនោះមិនព្រមចុះហត្ថលេខាឬមិនព្រមផ្តិតម្រាមដៃទេមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវចុះនិទេសនៅក្នុងកំណត់ហេតុ Judicial officials may call for an interpreter translator if the interrogated person refuses to sign or affix his fingerprint on the written record. The judicial officer shall so not on the written record. មាត្រា94បទបញ្ជាចូលខ្លួនក្នុងករណីការស៊ើបអង្កេតបទល្មើសជាក់ស្ដែង Order to appear inquiries of flagrant delicto case មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចកោះហៅនិងស្ដាប់ចម្លើយបុគ្គលគ្រប់រូបដែលអាចផ្ដល់ព័ត៌មានស្ដីអំពីរឿងហេតុបាន Judicial police officers may order any person to appear and interview any person who can provide them with the relevant facts បុគ្គលដែលកោះហៅនោះត្រូវចូលបង្ហាញខ្លួនក្នុងករណីរឿងទន្ទឹងមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវជួយដំណឹងដល់ព្រះរាជអាជ្ញាដែលអាចចេញបញ្ជាឲ្យចូលខ្លួនបាន The person who is ordered to appear must appear in case of the refusal to appear as orders. The judicial police officers shall inform the royal prosecutors who may order such person to appear. បញ្ជាចូលខ្លួននោះត្រូវមានអត្តសញ្ញាណរបស់បុគ្គលដែលពាក់ព័ន្ធមានចុះកាតបរិច្ឆេទនិងចុះហត្ថលេខាដោយព្រះរាជអាជ្ញានិងមានបោះត្រាផង The order to appear shall include the identity of the person, the date, the signatures, and the seal of the royal prosecutor. Seal បោះត្រា an official mark on a document, something made with wax, which show that it is legal or has been official approved. បញ្ជាឲ្យចូលខ្លួនអនុញ្ញាតឲ្យមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ប្រើប្រាស់កម្លាំងសាធារណៈដើម្បីបង្ខំបុគ្គលនោះឲ្យចូលបង្ហាញខ្លួន By virtue of an order to appear, judicial police officers may use the police force to force the person to appear before them. កត្តាខណ្ឌទី2ដល់ទី5នៃមាត្រា93នៃក្រមនេះត្រូវយកមកអនុវត្ត Paragraph 2 to 5 of Article 93 of this code shall apply. មាត្រា96ការឃាត់ខ្លួន Police custody the state of being kept and in prison especially while waiting to go to court for trial មាត្រា96ការឃាត់ខ្លួន Police custody ដើម្បីឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការចាំបាច់នៃការស៊ើបអង្កេតមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចឃាត់ខ្លួនបុគ្គលដែលសង្ស័យថាបានចូលរួមក្នុងបទល្មើស In order to respond to the need of an inquiry, judicial police officer may remain in custody a person suspected of participating in the commission of an offence មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ក៏អាចឃាត់ខ្លួនបុគ្គលដែលអាចផ្ដល់ព័ត៌មានស្ដីអំពីរឿងហេតុបានដែរប្រសិនបើលក្ខខណ្ឌខាងក្រោមនេះត្រូវបានបំពេញ Judicial police officers may also remain in custody individuals who may provide them with relevant facts if following provisions are fulfilled បុគ្គលដែលអាចផ្ដល់ព័ត៌មានប្រកែកមិនព្រមផ្ដល់ព័ត៌មាន An individual who may provide information refuse to do so មានការយល់ព្រមជាលិលាអក្សរឲ្យធ្វើការឃាត់ខ្លួនពីព្រះរាជអាជ្ញា Written authorizations to keep the person in custody has been obtained from a prosecutor មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវរាយការណ៍ភ្លាមជូនព្រះរាជអាជ្ញាព្រមទាំងត្រូវបញ្ជូនគ្រប់ភស្តុតាងទាំងអស់ដែលតម្រូវឲ្យមានការឃាត់ខ្លួននេះ Judicial police officers shall immediately report any measure of police custody to the royal prosecutor and shall deliver to him all relevant evidence that led the police to take the custodial action ការឃាត់ខ្លួនមានថេរវេលា48ម៉ោងថេរវេលាទៅចាប់គិតពីម៉ោងដែលសម្រេចខ្លួនមកដល់អង្គភាពនគរបាលឬកងរាជអាវុធហត្ថ The maximum duration of any police custody is 48 hours. The duration shall commence
from the time once the detained person arrives at the police or military police officers. Detain ឃុំខ្លួន to force someone officially to stay in a place ចំពោះបទឧក្រិដ្ឋកាលណាមានតម្រុយដែលបង្ហាញឲ្យឃើញថាមានពិរុទ្ធភាពលើបុគ្គលដែលឃាត់ខ្លួនមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចបញ្ជាពេលឃាត់ខ្លួនបានប្រសិនបើវិធានការនេះជាការចាំបាច់ដើម្បីឲ្យការស៊ើបអង្កេតប្រព្រឹត្តទៅបានល្អ In case of a felony, when there is evidence showing the detained person is guilty, the judicial police officer may extend the duration of police custody if such measure is necessary to conduct the inquiry properly. ការបញ្ជាពេលនេះត្រូវសូមទៅព្រះរាជអាជ្ញាដែលត្រូវទៀងទាត់មើលមូលកភាព Any extension shall be authorized beforehand by the royal prosecutor who has to examine whether the factual and legal conditions are fulfilled. ការអនុញ្ញាតឲ្យបញ្ជាពេលនេះឃាត់ខ្លួនដែលធ្វើជាលិលាអក្សរនិងមានសំអាងហេតុត្រូវដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងសំណុំរឿង The written authorization for an extension of the duration of police custody with an explanation of the reason shall be placed on the case file ការបញ្ជាពេលគឺជាវិធានការពិសេសការបញ្ជាពេលនេះមិនអាចឲ្យលើសពី24ម៉ោងឡើយដោយមិនគិតពីថេរវេលាចាំបាច់ក្នុងការដឹកជញ្ជូន An extension of the duration of the police custody shall not be longer than 24 additional hours excluding the time necessary for the transportation of the 10%ការពន្យាមិនអាចត្រូវយល់ព្រមបានទេប្រសិនបើបុគ្គលដែលឃាត់ខ្លួននោះជាអនិច្ចជន An extension is not permitted if the detained person is a minor ចំពោះបទឧក្រិដ្ឋអនិច្ចជនដែលមានអាយុពី14ឆ្នាំដល់ក្រោម16ឆ្នាំមិនអាចត្រូវគេឃាត់ខ្លួនហួសរយៈពេល36ម៉ោងឡើយ In case of felony, a minor aged between 14 years old and less than 16 years old may not be placed in police custody for more than 36 hours. ចំពោះបទមជ្ឈិមអនិច្ចជនដែលមានអាយុពី14ឆ្នាំដល់ក្រោម16ឆ្នាំមិនអាចត្រូវគេឃាត់ខ្លួនហួសរយៈពេល24ម៉ោងឡើយ In case of felony, a minor aged between 6 years old and less than 18 years old may not be placed in police custody for more than 48 hours. Sorry, in case of misdemeanor, a minor aged between 14 years old and less than 16 years old may not be placed in police custody for more than 24 hours. ចំពោះបទមជ្ឈិមអនិច្ចជនដែលមានអាយុ16ឆ្នាំដល់ក្រោម18ឆ្នាំមិនអាចត្រូវគេឃាត់ខ្លួនហួសរយៈពេល31ម៉ោងឡើយ In case of misdemeanor, a minor aged between 16 years old and less than 18 years old may not be placed in police custody for more than 36 hours. អនិច្ចជនដែលមានអាយុក្រោម14ឆ្នាំពុំអាចត្រូវគេឃាត់ខ្លួនបានឡើយ A minor who is less than 14 years old may not be placed in police custody. មាត្រា98ជំនួយរបស់មេធាវីនៅក្នុងពេលឃាត់ខ្លួន Assistance of lawyers during police custody ក្នុងរយៈពេល24ម៉ោងបានកន្លងផុតទៅតាំងពីពេលផ្ដើមនៃការឃាត់ខ្លួនមកនោះបុគ្គលដែលឃាត់ខ្លួនអាចសូមសន្ទនាជាមួយមេធាវីឬជាមួយជនណាម្នាក់ដែលខ្លួនជ្រើសរើសកុំឲ្យតែជននោះមានការតាក់ទងទៅនឹងរឿងជាមួយ After a period of 24 hours from the beginning of the police custody has expired, the detainee may request to speak with a lawyer or any other person who is selected by the detainee, provided that the selected person is not involved in the same offense. ជននេះត្រូវបានទទួលដំណឹងពីការស្នើសុំជ្រើសរើសនេះតាមក្រុមមធ្យោបាយនិងជាបន្ទាន់ The selected person shall be informed of the request immediately and by all means available. ជននេះអាចចូលទៅកាន់កន្លែងឃាត់ខ្លួននិងតាក់ទងជាមួយបុគ្គលសម្ដីខ្លួនបាន30នាទីក្នុងលក្ខខណ្ឌធានាការសម្ងាត់នៃការសន្ទនានេះ
The selected person may enter into the custodial side and talk with the detained person for 30 minutes under conditions guaranteeing the confidentiality of the discussion ក្រោយការសន្ទនាជននេះអាចធ្វើកំណត់សម្គាល់ជាលេខអក្សរដែលត្រូវភ្ជាប់ជាមួយសំណុំរឿង Following the discussion, the selected person may make a written note to be placed on the case file. មាត្រា103ការបញ្ជូនខ្លួនបុគ្គលដែលត្រូវបានឃាត់ខ្លួន Handing over of person in police custody នៅពេលផុតកំណត់នៃរយៈពេលឃាត់ខ្លួនបុគ្គលដែលត្រូវបានឃាត់ខ្លួននោះត្រូវបញ្ជូនខ្លួនទៅព្រះរាជអាជ្ញា At the expiry of period of police custody, the concerned person shall be handed over to the royal prosecutor. ដោះលែងឲ្យមានសេរីភាពឡើងវិញ Release សេចក្តីសម្រេចនេះធ្វើឡើងដោយព្រះអាជ្ញា The decision shall be made by the royal prosecutor. មាត្រា104រយៈពេលនៃការបញ្ជូនខ្លួន Period of handing over កាលណាបុគ្គលដែលត្រូវឃាត់ខ្លួនត្រូវបញ្ជូនខ្លួនទៅព្រះរាជអាជ្ញានោះបុគ្គលនោះត្រូវបានគេនាំខ្លួនភ្លាមយកទៅចំពោះមុខព្រះរាជអាជ្ញា When an arrested person has to be handed over to the prosecutor, that person shall be brought before him immediately. ប្រសិនបើការបង្ហាញខ្លួនបុគ្គលដែលត្រូវបានឃាត់ខ្លួនពុំអាចធ្វើឡើងនៅថ្ងៃតែមួយបានដោយសារមានមូលហេតុពិសេសដែលបណ្ដាលមកពីការលំបាកក្នុងការដឹកជញ្ជូនឬចម្ងាយផ្លូវនៃការដឹកជញ្ជូននោះរយៈពេលបន្ថែមអាចផ្ដល់ឲ្យដោយព្រះរាជអាជ្ញាបាន When the timely handing over is not possible and due to transportation difficulties or long distance of the place, the arrested person cannot be handed over on the same days. The prosecutor may allow for an additional time period to transport the arrested person. នៅក្នុងគ្រប់ករណីទាំងអស់ការបង្ហាញខ្លួនបុគ្គលដែលត្រូវបានឃាត់ខ្លួនត្រូវធ្វើឡើងក្នុងរយៈពេលដ៏ឆាប់បំផុតតាមការដែលអាចធ្វើបាន In the case, the handing over of the arrested person shall be done as soon as possible. មូលហេតុនៃការយាយាត្រូវចុះក្នុងកំណត់ហេតុដែលត្រូវប្រគល់ជូនព្រះរាជអាជ្ញាដោយមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ The case of the delay shall be written in the record which a judicial police officer shall submit to royal prosecutor. Submit ការប្រគល់ to give or offer something for decision to be made by others. មាត្រា106ថេរវេលានៃការស៊ើបអង្កេតករណីជាក់ស្ដែង Duration of inquiries of flagrant offences ថេរវេលានៃការស៊ើបអង្កេតបទល្មើសជាក់ស្ដែងមិនអាចលើសពី7ថ្ងៃគិតពីថ្ងៃប្រព្រឹត្តបទល្មើស The duration of an inquiries of a flagrant offence shall not be more than 7 days from the date of the occurrence of an offence. កិច្ចស៊ើបអង្កេតត្រូវប្រព្រឹត្តទៅជាប់ជានិច្ចនៅក្នុងថេរវេលានេះប្រសិនបើការស៊ើបអង្កេតមិនបានបញ្ចប់ក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃនោះទេមន្ត្រីនគរបាលត្រូវស្នើសុំយោបល់ទៅព្រះរាជអាជ្ញា The inquiry shall be conducted without interruptions during that period. If the inquiry does not finish within 7 days, the judicial police officer shall refer the case file to the prosecutor. មាត្រា107ការបញ្ជូនកំណត់ហេតុទៅព្រះរាជអាជ្ញា Submissions of police reports to prosecutor ក្រោយបញ្ចប់ការស៊ើបអង្កេតមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ត្រូវបញ្ជូនកំណត់ហេតុនិងវត្ថុតាងទាំងអស់ទៅព្រះរាជអាជ្ញា After the inquiries, the judicial police officer shall send all written record and all exhibits to the prosecutor. Exhibits វត្ថុតាង Exhibit a thing used as evidence proves that something is true in a trial. កាលណាបុគ្គលណាមួយត្រូវបញ្ជូនទៅព្រះរាជអាជ្ញានោះការបញ្ជូនកំណត់ហេតុនិងវត្ថុតាងត្រូវធ្វើជាមួយការបញ្ជូនខ្លួនបុគ្គលនោះដែរ If an arrested person is handed over to the royal prosecutor, the written records and exhibits shall be sent to the royal prosecutor at the same time.
111ការបើកការស៊ើបអង្កេតបឋម commencement of preliminary inquiries ការស៊ើបអង្កេត an official process to discover the facts about something bad that has happened កាលណាបានដឹងពីអំពើដែលអាចជាបទឧក្រិដ្ឋបទវិជ្ជាបទលហុមត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចធ្វើការស៊ើបអង្កេតបឋមដោយឯកឯងឬតាមការសុំរបស់ព្រះអាជ្ញា When judicial police officers have knowledge of acts which may be qualified as felony, misdemeanor or petty offense, they may conduct a preliminary inquiry as their discretions or upon the request of the prosecutor. Discretions rights to choose the right or ability to decide something មាត្រា113ការឆែកឆេរ search កាលណាការស៊ើបអង្កេតជាបឋមនេះទាក់ទងនឹងបទឧក្រិដ្ឋឬបទមជ្ឈិមមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌អាចធ្វើការឆែកឆេរនិងចាប់យកវត្ថុតាង When the preliminary inquiries involve a felony or misdemeanor, judicial police officers may conduct a search and seize relevant exhibits. មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ជាបឋមត្រូវទទួលការយល់ព្រមច្បាស់លាស់និងពិតប្រាកដពីអ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែង Judicial police officers shall seek and express and real approval from the occupant of the premises ទីកន្លែង the land and building owned by someone, especially by a company or organization ការយល់ព្រមនេះត្រូវធ្វើឡើងជាលិខិតអក្សរសរសេរដោយផ្ទាល់ដៃរបស់អ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងបើសិនបើអ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងបញ្ជាក់អក្សរអ្នកត្រូវសរសេរឲ្យបានច្បាស់លាស់ក្នុងកំណត់ហេតុថាអ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងនេះមិនជាអក្សរហើយយល់ព្រមឲ្យឆែកឆេរ The approval may be handwritten by the occupant of the premises. If he cannot write, a judicial police officer shall state in the written record that the occupant of the premise is illiterate and accepts the search. ក្នុងករណីដែលអ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងអវត្តមានឬបដិសេធការឆែកឆេរប្រធានសាលាដំបងដែលមានសមត្ថកិច្ចដែនដីអាចចេញធ្វើដោយការអនុញ្ញាតឲ្យឆែកឆេរតាមការសុំរបស់ព្រះរាជអាជ្ញា When the occupant of the premises is absent or denies the search, the president of the court of first instance, which has territorial jurisdiction on the case, may authorize the search upon a prosecutor request. ព្រះរាជអាជ្ញាត្រូវដឹកនាំដោយផ្ទាល់នៅការឆែកឆេរនេះការឆែកឆេរត្រូវធ្វើនៅចំពោះមុខអ្នកកាន់កាប់ទីកន្លែងឬបើគ្មានអ្នកកាន់កាប់ទេត្រូវធ្វើនៅចំពោះមុខសាក្សី2នាក់ Judicial police officers shall conduct the search at the presence of occupant of the premises or if he is absent at the presence of 2 witnesses សាក្សីមិនអាចជានគរបាលសាក្សីត្រូវចាត់ដោយព្រះរាជអាជ្ញាសាក្សីមិនអាចជានគរបាលឬជាកងរាជអាវុធហត្ថដែលជាកម្លាំងរួមប្រតិបត្តិការក្នុងការចែកឆេរនោះឡើយ The witness shall be assigned by the prosecutor. They cannot be judicial police or military police who are participating in the search. ការឆែកឆេរមិនអាចផ្ដើមមុនម៉ោង 6 ព្រឹកនិងក្រោយម៉ោង 18 យប់ឡើយ The search cannot be conducted before 6 o'clock in the morning and after 6 o'clock in the evening. បទបញ្ញត្តិនៃមាត្រា 92 នៃក្រមនេះត្រូវយកមកអនុវត្តក្នុងការចាប់យកវត្ថុតាង The provisions of Article 92 of this code shall apply to the confiscated objects. មាត្រា114ការបញ្ជាឲ្យចូលខ្លួនការស៊ើបអង្កេតបឋម Order to appear preliminary inquiry មន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ក៏ហៅនិងស្ដាប់ចម្លើយបុគ្គលគ្រប់រូបដែលត្រូវបានសង្ស័យថាបានចូលរួមក្នុងបទល្មើសឬដែលអាចប្រព័ន្ធមានស្ដីពីរឿងហេតុ Judicial police officers may summon and interrogate any person who is suspected of the commission of an offense or who may provide relevant information on the matter. Summon
ការកោះហៅ to order someone to come to or be present at a particular place or to officially arrange a meeting of people. Commissions crimes the act of committing a crime បុគ្គលដែលកោះហៅត្រូវតែចូលមកបង្ហាញខ្លួនក្នុងករណីរឹងទទឹងឬក៏អយុធធម៌ជូនដល់ដំណឹងដល់ព្រះរាជអាជ្ញាដែលអាចចេញបញ្ជាចូលខ្លួន The person who is summoned must appear. In case of refusal to appear as summoned, the judicial police officer shall notify the prosecutor who may issue an order to appear. Notify ជូនដំណឹង to tell someone official about something. Issue ចេញផ្ដល់ issue to produce or provide something official បញ្ជាឲ្យចូលខ្លួននេះត្រូវមានចូលអត្តសញ្ញាណបុគ្គលពាក់ព័ន្ធការប្រាច្ឆេទនិងចូលហត្ថលេខាដោយព្រះរាជអាជ្ញានិងមានបោះត្រា The orders to appear shall state the identity of relevant person. It shall be dated, signed and sealed by the prosecutor. បញ្ជាចូលខ្លួនអនុញ្ញាតឲ្យមន្ត្រីនគរបាលយុត្តិធម៌ប្រើប្រាស់កងកម្លាំងសាធារណៈដើម្បីបង្ខំបុគ្គលនោះឲ្យចូលបង្ហាញខ្លួន The order to appear allow the judicial police officers to call for police force to compel such person to appear before him. Compel បង្ខំ Compel to force someone to do something. Compel